Báiyain, duniyar beggúnottuáre moóñga ham ziyán asé, yían óilde uggúa laáitoré sóñi gorón. Bosóror amodoni 1.2 miliyon US dholar leng hoóra. Yáni uggúa laáitoré zodi tuñí sóñi goródde óile, bosóror bútore tuñí 12 lak foijjonto US dholar amodoni gorí faribá eng hoóra. Cúde uggúa laáitoré sóñi gorón, uggúa laáitoré faáradari gorón, yíanor dam foódde yá. Tuñí zodi Indhiya, Pakistán, oinno oinno ziín dec asé, ítarar esthádi goródde óile, é ham yían faibollá bóliyoré, é dec íinottú lak lak maincé sibi der, lak lak maincé eplikécon sabmit gorér, úde uggúa laáitoré sóñi goríbollá bóliyoré. Éen óile tuáñr dilor mazé hotá asé dé yían, akír Jomal bái laáit ibá ki impóthen laáit, uggúa laáitoré sóñi gorón eddúr moóñga, zeén néki añára góror mazé saáidde óile hoówa laáit asé fattha sára, mogor añára honó íinor thiañ fainné, kempór mazé hoóñot hoóñot laáit ókkol tíya garé raikké, kempór cúbidálla bóliyoré. É laáit íinoré honó maincé sóñi gorénné, é laáit íin eddurót zargói dé honó maincé sóñi nogorér. Mogor ibá ki laáit óiye dé zennúare sóñi goillé Amerikár thiañ 12 lak thiañ amodoni gorí fare bosóror bútore. É 12 lak thiañ íinoré añára Bangalar mazé baça báñgidde óile, yáni kissú hom Bangala thiañ 15 kuthi foijjonto thiañ amodoni gorí faribá eng hoódde yá. É laáit íba sóñi goríbar cómot mazé tuáñre honóggúa bos, honóggúa zimmadare sek nogoríbou, bólke tuñí mon motafek gúm zaiyó faribá. Mogor ér bútore ekkán ziníc ki nái eng hoilé netwak nái. Bos tuáñttú ekkán zinícor dián raká foribóu dé yían óilde ki, laáit íba zoler né nozoler yían saá foribóu dé tuáñttú, ar honó ham nái ére. Mogor ekkán hotá motafek yíano buzá zadde, yían zeilla thiañ amodoni goitté aásán, éilla duniyar beggúnottuáre hótora zagar mazé laáit ibá asé eng hoitó saádde yá. É hótora zagar mazé tuáñr moót óit fare eng hoitó saá yá. É laáitor tawar ibáre Joman Laáit Hoós hoiyóre fura duniyaiye zane. É laáittu asé dé kintu somondoror mazé, hañsar mazé edde noó. Tuñí ki gorór, ki nogorór, honíkkaye nodekíbou. Eré bútore riíksor ham ziyán asé yían ki eng hoilé, eré tuñí honó komiunikécon, honó mobáil yús gorí nofaribá. Kiyá eré netwak nofai hísafe. Tawar ibá zettót somondor sóror mazé táke, tóile tuñí ekála manúic, tuáñttú boro ocánti fil óibou. Tuñí boro nizoré nize ekála buzibá, yían óilde ocánti. Étolla bóli e tawar ibáre sóñi goríbollá bóliyoré, laáit hoós yíanoré sóñi goríbollá bóliyoré, 20-50 bosór age lóti saádde uggúa parmanent gat nofar. Kiyá eré thiañlla bóliyoré honíkkaye ham nogoré. Nizor cúk cántilláiyo kissú maincé báfe dé, étolla bóliyoré honóggúa gat noóile 2 mac, noóile 3 mac thife dé. Tói tarfor íbaye hamottú rizáin diyoré zagói. Tóile báfo báiyain ókkol, añára aijkal duniyair mazé boson mari dé, mothibéconor hotá hoói dé, thiañré añára bicí boro banai félai. Mogor éilla thiañr cokól foijjonto honó insáne nosaá, cántilla bóliyoré. Tóile cánti hoóde yían duniyair beggúnottuáre impóthen ziníc dé añára buzí dé. Thiañ hoóde yían baáccóme impóthen, mogor eddúr impóthen noó dé, thiañré añára hár ekkán bosonor mazé beggúnottuáre boro banai di dé yían. Éilla óito bóliyoré e laáit hoós yíanoré sóñi goríbollá bóliyoré fura duniyair mazé gaátolla edbetháizin nogoittó. Pakistánottú, Bangladecóttu, Afganistánottú, Indhíyattú manúic ókkolóre sibi epelái nogoittó ham yíanolla. Tóile ére manúic thifi nofaré dé, cánti nai dé, étolla bóliyoré manúic éilla amodoni thiañ íba ítara hamaitó nosaáiya. Kiyá zeré cánti nai, ére amodoni loiyóre ki laf eng hoitó saádde ére. E tawar ibá somondoror mazé óileyó baáccóme léŋe e tawar ibár zekkán matá asé yíanoré foijjonto súñi féle. Tói é halotor mazé insán íba zano zagit fare eng hoitó saádde yá. Akíre en óile tuáñrar dilor mazé yián hotá aiyér dé, Jamal bái, edún thiañ hóssa goríyoré, laáit ibáre zole fán, saá fore fán, yíanor bútore ki impóthen, ki kaháni luwai táikke dé. Laáit ibá zole né nozole yían saibólla bóliyoré uggúa gaátolla edún thiañ hóssa gorá foré dé hókumotóttu. Tóile yíanor fisé añára riyelitir mazé zaigói. Báiyain ókkol, onorá hoói faró, yíantu hoóccót bosór age honó garí nuaccíl, honó thiknoloji nuaccíl, honó pilen nuaccíl. É sulór mazé lamba sófor goitté, cóco dóri goitté, ziyán beggúnottuáre dorhari ziníc accíl yían óilde but. But loiyóre mal ek decóttu arek decór mazé nizaitó dé yá. É zobanar mazé uggúa kepten accíl, jaáñs solaitó dé, zar nam óilde Marcíyes. Ze sulór mazé Jaáñs toiyar ówa cúru óiye, é sulár mazé jaáñs kintúk toiyar óito dé ki loi, tottá loiyóre, gasór jiníc loiyóre, mogor ehón edváns ónor fore luwá loiyóre. Ze sulár mazé Marcíyes hoiyóre ze uggúa but sola de manúic óiye, íba asimbir mazé raitta ekkán eén decóttu cócodórir but loiyóre aiyér, é sulár mazé boro uggúa tuánor zoriya. Toi rasta nosiníyore e kepten ibáye é buttán hoikká giyé yían ónna faiyóre uggúa fattór mazé zaiyóre thokkor háiyore buttán dhufí giyói. E eksídhen yíanor fore kepten Marcíyese báfedde yíanor honókkan solúcen añáráttu nela foribóu. Kiyá, ratiya zodi añára eré honóggua laáit ditam bóli, honókkan foór de de éilla jiníc banai faittám bóli, añáráttu milíyen milíyen thiañ yó basi zaitói, tarfor edúggún maincór zan ó nazaitói. Eén hoiyóre ekkán nuwa báfa neelaiyé. E sómondor yíanoré Pesifik Ócen bóliyoré hoó. Pesifik Ócen hoóde yían ekkán bodda sómondor de, ziyánoré añárár ziyán asmanor duniyar san asé, éilla fañssán sanoré zodi dola gorí dóile, toó foijjónto Pesifik Ócen yían bodda óibou. Éen óile tuñí buzí faijjó dé yían hoto boro sómondor. Yar age ze sulor mazé honó thiknoloji nuaccíl, bodda bút nuaccíl, tóile ítarattú cócodódi goitté hoilla duk faitó dé, hoilla celis fes gorá foittó dé yían one hónot faiyó yá. Na e zobanar mazé honó laáit accíl. Tói ítara honókkan foór yús gorí nofaittó hísafe ítara andáror mazé sómondor yíanottú sófor goitté oinno ekkán zagar mazé foittói. Kiyá ítarattú honó e sulor mazé GPS thiknoloji nuaccíl. Étolla bóliyoré. Tóile ítara kullot faite hoddúr duré asé dé, yían foijjónto mafi nofaittó. Tói akír andáror mazé rasta nosiníyoré ítara doriyar fattór ókkolor mazé zaiyeré tarár but dhufí zagói dé honóhor manúic foijjónto basi nofaittó. Tói ére hodún hodún keptene nizor zekkán rasta asé yíanoré ót goittó dé ki, asmanor duniyair mazé ze hodún tara asé, íinoré saiyóre buzító dé añárár rasta ikká eén hoiyóre yá. Akír miyúla zodi bicí ódde óile, miyúlar zoriya zodi tara dahá nazadde óile, tóile édin rasta yíanoré yó tuwai nofaittó. Hoikká zadde yían. Ze sulor mazé kepten Marcíyesor jaáñs dhufí giyói, é sulor mazé boóut kurú membar ókkol mori giyói dé honóhor, ibá foijjónto boóut muckilator sáñte homsé hom kullot faiyé dé yá. Yían túloti ibáye buijjé dé ki, e doriya yíanor mazé hámaha eén uggúa laáit diya foribóu, thiknoloji yús gorá foribóu, ziyánor zoriya honókkan but aiyédde óile foór ibár zoriya rasta siní fare fán. Fattór mazé bari nahá fán, eilla uggúa laáit dibálla báiffil dé yá. E laáit íba diíl dé é zobanar mazé. Aijkel ze laáitoré añára ki hoóir, láit hoós eén hoitó saáira. Yían foóila cúruttú ze zobanar mazé banail, é zobanar mazé Ijiptor ilaka yíanoré. É zobanar mazé ére hókumot goittó dé ze uggúa baiccá accíl, íbar nam óilde Ptolemy Philadelphus II. Ibáye hókumot goittó dé yá ilaka íinor mazé. E baiccá íbaye báfedde añára honókkan mal zodi e doriya yíanottú, sómondor yíanottú aní dé óile, hámaha ekkán noóile ekkán ratiyar mosáil loiyóre eksídhen ó. Eilla goillé añára cócodóri dhufí zaibói dé honóhor manúic asé íin foijjónto e sómondor yíane hái felér, yá añára ki goittám? Eén hoiyóre cántir báca, láit hoós yían toiyar goijjé dé yá. É sulor mazé íbaye báfedde ki añárár zekkán doriyattú cócodóri gorír, yíanttú hoó bosór fore íbar átor mazé eén uggúa arkithekor nam giyé. Arkithek mane ze maincé honókkan bildhíng bana, honókkan but bana yíanor age dhizáin toiyar gorí fare dé manúic íba. Éilla uggúa espárt maincór íbaye hóbor faiyé. Zar nam accíl dé Sóstretas. Tói tarfor íba ze sulor mazé giyé, ze uggúa baiccá hoiyé é zobanar ibá loiyóre miliyóre duní zone boro zobordós ekkán pelain banaiyé. Tói akír ítarar pelain motafek e láit hoós yían sómondorór mazé uggúa fattóror uore toiyar goilló dé eriya. E láit íba toiyar goijjíl dé kiyá, honókkan but zodi duróttu aiyédde óile, e láit íbar foóror zoriya rasta siní fare fán, hon butottú hoikká za fore dé yían ítara zani fare fán, e láit íba taikkíl dé yá. Foóila foóila ze sulor mazé banaiyé, é sulor mazé dé honó é zobanar mazé láit nuaccíl. É sulor mazé foóila cúruttú ítara foór sáflai fán ítara dargúa zalito. Oinor ze uggúa foór neelito, foór íba saiyóre but olaiyé rasta tuaitó. Tói tarfor ammatta keransinor zobana aiccé. Tói tarfor murbattir zobanar mazé giyé. Tói tarfor ammatta fanocor zobanar mazé giyé. Laásottú ammatta láitor mazé foóñiccé dé yá. Éilla ekkán muckil mosáilottú neelibálla bóliyoré láit hoós yían toiyar goijjé dé yá. Mogor é lait house yían toiyar goillé yó ére bútore ekkán mistek ehónor teknoloji loiyóre ki fa zaiyum hoilé, yían saizor mazé é zobana mutafek bicí usól óiye, mogor ehón yían boro nisor mazé fori giyói. Kiyá, somondoror mazé zodi honóggua tuán soledde óile fanir leng eddúr usól ói zagói de, é fanir leng íbaye é lait house yíanor matá foijjonto súñi fele. Toi é sicueconor mazé, é halotor uore ére honóggua zodi gaád tákedde óile íbar zan foijjonto zagói. Étolla bóliyoré ére honóggua gaád notife. Kiyá, duniyair mazé heén honó insán añára aijjó nodekí de, maincé ene bosonor mazé hoó de eriya. Ze maincé thiañre ador goré hoó hoó, mogor zanottú aré honó bec ador nogoré. Tóile étolla honóggua manúic 3 mac, 2 mac, 4 mac, becor mazé 6 mac foijjonto táke. Toi tarfor bicán, buska, baluc, façi iínoré ták goríyoré beráiyoré amottá dágoi. É lait house íbaré é zobanar lóti aijjó foijjonto parmanent uggúa gaáte soñi goríbolla bóliyoré éilla uggúa manúic tuwai nofadde. Akír acá gorí onoráttu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.